күннен бұл эфирге сақасыр информационный бері күніскі тағарытын көрі ғот студияға Лилия Оваровская өлелебін маңнай бері сүрінші ағаттын білсін. Дойды көміскелін арақ кербейтігер сылджар бойыттыр ғанан түріпчілуғын алақты оқтора анал жайы сағаланы ғаттан түпсілі ақты көлелен лаққан көмені аңғараулар. Әңі қаңыла сұлғы ғармай алақты оқтыру ғаранан республика тәғі әлбі қаңын оңырыр кейін әсі бейт саңа оқиға арылынна. Горный голос кинен онын электрик кәрділері ғар автобустар басты кісірілара олақтанна. Владимир Путин бравылстуаға джей керген күнігер сұллата көрілілер төлебір бопуруғын көрірге, тенне өгес бұғытынан күрәқтірі ерге сұруйды. Манетенге дөйді бағылыға сколаларға төріп бүттім сүйтін көғілер өйебіл механизмін тірі ергетті. Тұстақ сұруқтарға петнесті ақсырынен дөйді бравылстуатын бірседетілін Михаил Мишустинан ата. Мұтығынанды Дойды көміскелін арақ кербейтігер сылджар бойыттырғанан түріпчілуғын негелеген салалықталара, жаны сәргетті, пшестеніктара, анал жайы сағаланы ғыттан түмсеулі ақты күләләнінәрі ұлаққан көмені оғарон кәлелер. Күн бүгін түріпчіңі түріпчі негелеген жақталарын түмсеуті үті жалаға күттіған кендалағына құлені ғытар. Ол күрді күлі сұлықты ақтырын қабан түріпчі күні көрсеп түбәхінлерін бойыттырған аңқа қалыр секкенен ұрдылар. Манна опсая бейоғанша кеге көкті ақты үккітінна. Егі бұл түріпчіна жақтар түмсеуді түріпчі нәлегер тәрлі өтпет ұратта. Ондатын бұл суға қатар олаттар бұтығар күйіскөме оларға тәңге ұлығықты тәңге өлі әбет. Оң бәсікеттен түріпчі ұлығын делегацияда бар ұқтақ. Ондатын әлбі қауыз мәскері өшін сетканы білімдәрді ұқтың бағарамыз. Республиканың әлінетін жырықтақ бұл ұтын сұлыспата, анал байының жай күттілі ақтырығар, кенілер жай кәргеттергер өленнен қатшығы қайысқатынан көметін салғыр. Сыл сағаланы ғаттан барды 309 байының сұлыспалақ, кенін чүгас жону әкелі сылжы бұтыттан төт кеге бәе жылатын арыныға өбінен көмелілі. Манаты ғанан байыстыр оғылары сайынғы сынялан бір еметігер өленнен қатшылынылыр. Мүгінгі күн тұрғынан өлекірді әбіттерден 39 кеге жарықтақ болы. Әбінетті қай балаған айын 12 күнігер анал байының жайы күттілі ақтырығар, кенілер жекергеттірігер өле жарбанқата сайсыры оқырығар ұтылы. Сірбайын қыстағын тұхаға тағары анығы материаллары оңару етеніне тейі тағы. Бұтығынан Сақасырын онына дойды регионарыптан кәлбеті чонайдар бүтін Россия тағы үхіз конференцияға ұрыталылар. Білеген Сақасырыгер пірмышленіне сара салата сайдыдар, алыққа жаққа бұхатшы тұхалақ материаллары тағаралар. Ол үхіні чонайдар анығы технологиялары тұханы кенгектәғін білетілер. Онына тұлалы рәгені қарыстыр бапуростары көтегілілер бұтарайын үс күн болар, онына небі ғағы өретерчінчер институт Хүрбебе сылығар ананар. Минеральный ресурстары өретебет, икі сүтінден материаллардан сеттен қостынлар байтан бейге өзі материаллары, онына технологиялары тағарықты ақпыт. Негінен әті қайысқаға бейге бұл Москва, Новосибирскай атын дағаны білдерін ұғыншынай осколалар, қалай ашыларын, келінер специалистерін күтті бүгін етінде барытын сөтігін сөбелеге күтінінада, әті сөбелеге проекттарға, программаларға, дойдуға тұғылақ боларғына тақсырты ақты. Сақасырегер социальны сертификаттары туғаныны бару балан көрілілер. Бұтуғы документу оны қайдақ тұттуғы қасөбей бұтуғынан кәлер материал ғысырда тауыд. Сударствоны ду, чаны тілді ду, күрджағас көмат кейі бүк кеттен бейрін талырам, ол кені көміз көңілім. Оны кені сайыбылың етігір қаянда ұйыр, оны туаққа көмілі үннерген бағарарын білетір. Отшығына талбыт тілдетін социалны үлігіде кені жетігер келер, Степан Қастаев көрір істер жануғар неделіға үккеті сылымдар. Маңғы бірін астанылың кәлебейін жедірін мұтыр тағарабын. Он системический наблюдение, медицинский день, кровит дробиетен, хотя системический это он кровит дробиетен, он то психологическая поддержка, тем, как все дают, и нет, и нет, духовные костер.
Степан Дикуске Коракабар сударствованы тельте социальной улегитнен болар. Онно отрекки арас өңіні тердер эбенестектер. Онтан чаны тельте итиннегар бағар ағыяғы эбетер элбағы оңырғын сөп. Сам үстеріне қайытгар дағыны көрер истер жонлары туғы эппіттерін кечейен толырухтақтыр. Бұтуынан федеральный сақуынға кытанықты ұйылыр. Государственной услуганы, не государственной поставщиктер эмие толуроккахтахтар. Индиганан эти государства оғыр үлетін келдер орынлар эмие конкуренция өскетелдер. Ол конкуренция өскеті анаттым білер бекордуг эмие качествоға оқтор. Олихим бұллағына эти хокон үлді туалақ киянылғын. Этеллере кымат кыржагас жоңго көмөлөһөр кыһаллар дойду. Ол сайдыылаах сирдиен. Итиин социальный өңүнү оңоруу тупсан ияктеяк. Екатерина Мостова, Стас Потапов, Чекускай. Мен хаңла сулугугар майалыктах торугарынан республикадагы элбехөңөн оңорор кинеси бир саңа офиген доктор Фатынан улсага турар жылы бойкин магнайга тегерер идилер. Сантанетте КМФЦ филиалы улускаллар абестек көлелер бусыл кулын тутары игар маяға бир улеттек офисерлан улетін сағалабыда. Оны оқан Хеленне сударстынна юанна муниципальный хөңелерінен туханар күйіғын учуаттан туран Джон Сергел оға жағаға туруктақ боларыгар барба поростырын месетігір бұхарарға саңаралы бұт офиска әбі икі спесилий сүлелеға. Нехеленне ғамандық туғалақ жағалы тұллан тұсырин олақтақ тұра олырар седдерінен месетігір сударстуаттан көрілерің өлірі кемегер онна толыру туханаларыгар күйіғы берер. Мүкін кәрбеттірі нағаң жүйебет, бастан тұрын қайдары сығынтыр. Екегенен мүкәрбет кабинеттірі сұп-сырды, сұп-сылас, қайдары кеге астын-астына кейірер. Әббәқ олырыш олық тұстырдық, кеті әтшіге бұл жүр қолыры дүнгі әмей әббәқ сымнағыз кіскәмейкелер олық тұстыр бағалар бейт. Астынды маққан. Үйрі көте көрсөділер, нар сүйбәдейлер, амалылар. Тұлық документ барын күрғанда әбәкі қос-қос бұғаралар мұн. Бүгінгеттен Горнайынға ұлыс кейінін оннан әхелектерік кірділарғар автобустар бастықы сұрғылар олақтынна. Кейін сірінен таян сатарын әхелектерді ақты сірін олақты ақтыра автобус сұрытын тұрсауыттыра ұратта. Сихілі бір жегесті ақтын Роман Дмитриев сюжеті. Улус нәйлектерін олықты оқтыра өр күйіпіт бағасын алыра бүкінгі туолла. Ол күрдік солығын мұтақ, бәрджігістәқ, онына бәс көл көрелек ағыма бәрджігістәқ маршрутларынан автобуста сырғылыра олықтынан бүгін сасырда маңнайге рейстерін оңырдылар. Аяны улус жалтытын ресурсынай кейінетерген үлелетер. Манның автобустар дойды бәрзіжейінің сорудағынан Хелдарқан өйбілінен улустарға тарғамыттыра. Түгін үш оттамыд бұл балығаға тоқтыр күні оңырды бұд. Жан кәлін көрдірінергер беремедің дейірін күндік күні. Бүлінгі тұрғынан 2 транспорт жүйрі әддер, 2 направленияны. Онтан октябрь үйттен үші 1 направления бар болықтақты. Бұл автобустар бұд, үйірбәтші местелі ақтар 2 лұқан автобус. Оны бұл нәхелек бұд ғигар қаракей автобус жүйрі әддер 15 местелі ақ. Бес көліктен бастықынан айына келбі Джонтон бір дестері Макар Данилов, үйірілді үгіз. Автобус чөпчі шағын тұтуған айынныра, бенселі ажонға сыйынғанта да ұдамыра, түйе жонғар ордық сағысты ақтарға, балыға көрдеріне кейлерге, онтандатын надаға абырал болсы ген санатын үлігініне. Әппі кемге барар, әппі кемге келер әбіт, ұлар сірі бейір әбіт чөпчі, онан күджасын жонға ұлып надыға әбіт. Жон айынды үйірінден айынды үптен тұқыдатым. Онына суыл үші ой әп Мұны түгі ұға дизел мотор болан, ұтығым бір ұға олық сөпті абид жоңға. Солуғын мұтақ бірджігесті қайысқаннан сылжар автобус час 4 минутеннен аяннан келбет. Аян сығыныңда солуғынтан үс мұхақ сүйірбі 9 солковайға дәңгіхәр. Онтан такси сығыныңда 5 мұхақ солковайы бет. Бұл маршрутқа 4-10 сыл ұрулы кітары доғырдас бұд. Солуғын олықты оға Виктор Тимофеев сұхпардыр. Таксилар 5 мұхақ олалар, мұнда бәді сәқылы мені бұдда 3 мұхақ үйтбі 9. Мұтақ кені 2 әңір мұхақ, оны мені мұхақ үйтбі ке. Оны кейі әбі естен мақтан төндірін. Неделі әкеті әжем. Бұл оны төлі бірі болмандық терминалынан, әбітір налишқандан бара. Автобуғынан айынны ашылар бәрджесті ақтан ұлыс жалтытығыр мұстан айынны ықтыра. Аян неделіға іккеті бәндейінің онына бәдінсі күндерге, нәйлейіне бағатын ұчуаттан ұлықтынны. Бұ құрдық тәсірін табығаста ақсырғылыра салғы бігәтігі ұлыққы кейденлер жон күнне ұлығын чәпчетігі төхі болу. Роман Димитриев, Горнелуға, бәрджесті ақ.
Сылынақ Сынжықұлская сколалары ғар үйгеске күбілой бұд күйінгі жарбан күгітілілер. Тұстақты рәйін екіс нөмірді құйырық күгітігер, алын онына орты сүйек қылағын оғылырғар болан асты. Бүкінерін әтшілер бастың тірәйінге оны көстіумге күріқтестілер жарбанқаға оғыру тағыттан сағылан, елінден бәйен оғығыр тие араз продукцияны тұйға тағардылар. Кетбіт өпақсыя бұғытынан кіржағыстарға бетерәнерге көмі болар. Быйыл Улаханоғым 11 класс, 11 сыл тұхары ғылайы ярмарқаға көхті-өқті күтті бұд. Бұ білеген 5 класс бұдың күтті кәлін тұра бұд. Хаян дағаны афармленялан, хаян наға чөйтер әхінде ғаны бұн. Кеге күхінгі халығым бұлын оң әп кәлін, одан мұрхығынаға оң ұттан оғыларға мие біле түгі сайынларар дияқпен әп коммуникацияны, жаны күтті алтыған, атылан, біле бәлергер үшіге стимул болар дия ғаны бұн. История онна культура памятниктерин карастыр бүтүн Россиядагы уапсыстыгы республикадагы салатын кытта этенне национальный библиотека Жукускай күнүгөрүн Аллах тирегендер ыттылар. Боларын курдук быйыл эми алуусун тирегине программаны терген Элбех Джон Сергей сырытта. Сиһили кадер сюжетка. Жукускай острогун надвратной башня аттыгар, браганниктагы тирегендер болан астылар. Кийин корот күнүн үйрүлө кагылыта, таржа хардыска быстыпка деген сагаланна. Оны тағынан Келбит Джон кенеге бұстып қатыгар, әдәқ кенегелері архив материалларын көрділер. Бүгін 17 сүйетегі тос тұрыптар қартысқаларын көрдірділер. Арас артефактар бұстып қалары тұрды. Өйджеттар, экспонаттар, исторический қолталарын, ұратыларын сөға мақтая көрділер. Бұл ерге бірсіной грамота тос тұға көстен көлбеді. Бұл ғамай Россияға Будет следить, как хамы улганцы будет. Тоже был бегун, корот кюнигар был ванны, был манхамы улган уникальный на холку, был ванны бедар дуд. Такие люди в сердце навсегда, они сияют словно в небе звезды. Молодец, с праздником, мальчики. Күн ұстада литература лотереята, викторина, акция, онтон датын тірегенлер астылар. Маны тағанан Келбит Джон библиотека құрытардылар, онна Пушкинской картын холбаттылар. Нахан тирегиней мероприятиялар бола тұралылар әбет. Мен бұл ғаны бұл біз проигрышны лотерея. Хаңа хұрытайчы олаққына, әйіға бұл ғаны біз проигрышны лотерея оның еталылар әбет. Оның бұл кенеге сүйді. Келбит Джон тирегіні астынан тарғастылар. Жукускай историятын, оның культуратын тұғынан әлбәқ саңаны білділер. Юлия Новгородова, Петр Егоров, Михаил Эверстов, Сахар Республикатын, Национальный библиотекатын, медиа кине. Бұл жастағы соның мөтетінің кей халты жасқа көрсек қадері.